CAB noti Choba Klaithani Langma Arilangnai Mantrilal Kaipengni Nukhungo lockdown ni jorawa Chubana ni thangka Ipft motha Tiprasha hamkraite bolong bedek ni Mantri Mebar Kumar Jomatia Sikla Ipft Telemora Divisional Committee ni Achuk Phang Gobindo Hari Jomatia TNENI Adongjo Gita Deborma TNENI SGS Nihar Deborma no khoboi kubun tangphangrok Tiprasha hamkrai Mantri Mebar Kumar Jomatia Koknarak thani CAB Choba wa Langma chonai Mantrilal Kaipengni Nukhungo hapangni saklaijak mungbai 5 lakh rang rjakate ashalono Ipft mothani bisingte mairumbo yafarjaka abono karibo CAB Choba wa Langma chonai Nukhungo Ipft motha hamya saya ongoi tongfuro salbrumno chubanai henibo koklamo saka chini thoi thangnai chini Mantrilal Kaipeng thangnai chini movement khaifru thinai chini boni poribaro sung phainai phika chinoro Ipft Telemora Division boni hoite sung orgisa bono mairung burekha o lockdown somayo sung saimano tini bo bsai krei bo saicung tongjago belai kharasusu teibo sung borno je sokar samani 5 lakh dang abo sung ready khaborno boro mankha hisabo tei boroni poribani bagi sung wansoknai boni bsajik masa biat khai tongo biat paikha tei boni bsala masa sari khai tongo tei boni bsarok bori mak tham tongo jing khanaka bolo bai osohai jing saimano chini Mantrilal Kaipeng borai bon hano hamjago dofana hamjago bokroksa chini hani bagi dofani bagi thei thangka bo sohid engka boni bagi chini party hoite jing borno sob somoino muitu tongnai tei boni poribani ungklogo jing bachanai tini ang jora makha oro boni nogo phainai pheka o lockdown somayo bo haike bo tong bahike cha abono khus khai pheka ang khakago chini party hoite jing bono thesak poento jing nai thangnai boni poribani jing chubanai je jing mansak chubanai obono chini jing naimung jing joton saimano chini ha dofana hamjagoi chini khoroksa chini Mantrilal Kaipeng bo thei thangka boni magi jing surinai tei boni poribani ungklogo jing tongnai hambai।